Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kita. Kali ini kita akan membahas cara memasang klakson baik motor yang memakai baterai dan non baterai. Langsung saja, alat-alat yang digunakan: kabel, lakban, tang, yang pasti saklar untuk klakson, mur alias baut untuk klakson, yang utama klakson. Maaf bro, sudah buruk korek api, gunting. Oke, itu saja alat-alat yang digunakan. Langsung saja dengan pemasangan.